Mae'r nefyd wedi osod ar gyfer y ffair fory, ond mae dal angen rhoi bunting i fyny, ac mae angen ffeindio tombola raffl, a mae hynny'n rili bwysig. Ie, mae'n ai gyd yn wych, Becca. Ond, mae'n gwestiwn ti gwers i fyny. Dwi'n gymethu fo'n bo fi cyngor ysgol. O, di'n awyr. Dylan, mae'n ywobra raffl fory di diflannu. Be? O, pa un? O tal o rym. Oedd hi yna bore yma. Efallai bod yna ddisgybl wedi dwyn i. Becca, ti'n gwybod yn rhywbeth am hwn? Wel, oedd yna rai o'r chweched ar wers rhydd bore yma, felly nes i ato goriad y stafell efo nhw. A dim ond nhw, neb arall. Reit, wel, dim ond un peth amdani, felly. Expelio. Be? Stafell gosb allai fe. O, ie. Neu stafell gosb. Ie, yeah, hwnnw. Rhaid, pwy oedd y disgybl yma yna? Prawn da, blwyddyn di ddeg. Na'r, chi gyd ma am reswm. I dyn o'r tŷ, sori, Tom. Be di'r stafell ma? A pam dwi erioed i bod ma'r blaen? Hwn yw'r stafell gosb, Tom. Pam bo fi'n fa'ma? Ie, fel, geid i'w bod na'r. Ond mae pedwar onoch chi fo ma. Ble mae Cai, Cai Harris? Newch chi wedi, iawn o fi. Ie, ti wyth? Iawn, oce. Okay. Nice one. Iawn, sir. Dim Mr Parry sy'n neud stafell gosb ar Brown de Grena. Os ti'n gwybod na, Cai, ti'n mael lotri aml. Na'r stia dda. Ei, gwersydd a stafell gosb y fi ydi'w gor. Lwcyd di, chdi? Sir, ydy ni'n gorau bod yma, gyda'i blania. Fytha be? Det. E? Efo pwy? Efo boi yn chwech dal, a mae'n gallu drifio. Pam beth ti'n neud am wyth yno ta? Just, gym yn pwyti o'r ogea. O, ia. Yeah. Wel, diolch am y gwahoddiad. Rhaid. A ddigon. Chi gyd ma? Achos mae un o wobre raffl y ffair fory wedi diflannu. Chi pedwar oedd yr allwedd sbar, felly dim ond chi oedd y mynediad i'r ystafell. Pa wobr, sir? Botel o rym. A fel chi gyd yn ymwybodol, mae hyn yn fater ddifrifol. Nid yn unig y dwy'n, ond byddai yfed alcohol cryf fel yna yn gallu bod yn niweidiol iawn. Felly, os nad yw'r person eiog yn cyfadde, wel, bydd rhaid fi ffwnio chryn i chi gyd. Di hyn fawr o ddiolch am helpu, na di. A sut ydych chi'n gwybod un o'n ni na? Mae da fi lygadus dibynadwy. Beca Morris, ia. Pam bydde ti'n meddwl na? Mae'n fan na'n sbio ryni. Beca Morris. Rhaid, fain ôl na'r... Beca. Fi'n gwybod bod ti'n awyddus i cael pob dim di sorto ar gyfer y ffair fory, ond... Dylan, mae'na ddisgyblion yn taflu bwyd at ei gilydd yn y clwb coginio. Sam Miss Edwards, beth yn gada hynna ddigwydd? Rhaid, a fi draw i sorto fe nawr. Vince, allai ti helpu Becca i ffindo'r tombola, please? Oi, ond mae'n rhaid i fi... Wel, lle mae'r tombola yma ta? Wel, dwi'm yn gwybod yn acto. Lleici, wyt ti, de? Ti'n newydd, dwt? Cai, dwi di stamwch di mas ers bod yn saith. O, ia? Ia, ti'n copio a tipio mi gyd. Yndw? Wt. Ti'n meidio bacio nôl, ti'n hymio yn o Links Africa, ia? Lle am coelio bod fi methu det i fod yn fama. O'n i'n meddwl bod gennych ti gared yn barod? Mae o'n hen hanas. Ers pryd? Ers dda wsos. Mi di dy fusnas, Cai. Aw!
gweld o'ch hwn ata. Pwy nath? Taw, Cai. Chdi dy hogia ffwti sy'n amlwg wrth i. Jyst dida i ni gael mynd, ia? Pff, hogia ffwti? Be sy'n wrong fo hwnna? Mae genod yn gallu chwarae ffwti fyd, stid. Ia, sexist. Na, chdw? Dyna'n union sy'n rhywun sexist yn ei ddeud, y gwawr. Wel, ia, siwr dellu chi. Excuse me. Anyway, eich o hwn nath hwn y botol. As if. Sbi ar o fo. Tom, beth ti'n neud? Adolygu ar gyfer yr arholiadau, de? Dach chi'n dallt bod yna llai na bwyddin i fynd, dach? Mae yna ages i fwr. Dyna di dy blani am mawr nos Wenar, di a? Wel, yn amlwg Tom nath o'n y botol rym chi, efo'r nos o nuts gyda fo'n i flaen. Mae'r ffilter ma'n neud chi edrych o top y sgodin, gwar. Stopia, ta. O na, pa i poeni? Dwi'n da o'r cameras di. Cofiwch mai fi gafodd gyntaf yn y gystadleuad ffotograffiaeth yn yr ysteddfod Ysgol Gananofon 2019. Nawn ni fydd anhofio, Cai. Dyn ni gyd yn cofio chdi'n cael ei bigo fyny gan yr ambulant ar ôl chi ddisgyn off y llwyfan. Os na neb yn yr ysgol mal di clywed yn crowd surfer, dy fe. Hei, Tom. Gwyna. Yn y Gwynar. Please, Pride! Oh, na. Oh, mae na'n disgusting. Oh, dwi'n mynd i ddyn sal. Dwi'n nerfus. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd. Yes, Tom. Mwn i'n mynd sydd fyny. Pai ti am meddio? Please. Dwi'n mynd leith yn viral, sti. Oh, serious, Tom. Dy ges i ginio. Dwi yn starfio, de. Eich yn awdur o pizza. Be? Wan? I'r ysgol? Ai. Callia, Cai. Bydd goggles yn dod yn ôl munud, a bydden ni gyd yn gorau aros am ages. Dwi so o fi sio benitho i fod yn teg. Sa chdi mwyn gleud hynna, siwr? O, nawson. Mae'n canu. O, iawn, Jason. Ie, Cai Harris, yma. Gai ordro pizza Hawaiian 12 inch i ysgol Gwynarfon, please. Ie. Oes, mae gen i bres troma. Ie, iawn. Oce, perffaith. Ideal. Mi fydd Mr Roberts yn hôl unrhyw funud. Wel, fe rhaid i chi helpu fi eich i bydd. Grab y licio di. Dwi ddim yn safod y gefn di eto. Pwynt da, gwawr. Be sy'n o fe ni? Slys yr un. Teg. Da chi gyd di colli eich penna ta be? Well i chdi brysio ia, mae goggles ar y ffordd. Reit, dwi'n mynd. Ble o'n i? Ble mae Cai?